Nos a mira ku aña habri tambe ku e mesun tendensia ku nos tabata mira den e lastu 6 lunanan di aña pasá, ku e turismo a sigui krese. Dus ora nos kompará ku e añanan anterior, nos ta mira un tendensia sumamente positivo, inkluso ku bo ta mira ku nos ta bezig ta haal in, laga mi pone asina, loke nos tabata risibí na 2019. Dus nos ta bayendo den un hopi bon direkshon. Nos tabata, promé ku pandemia kaba, Europa tabata nos merkado mas grandi, e tempu bo bisa un 50% tabata bin for di Europa, pero awor ku nos wak el a bira mas tantu, awor ku ta ariba 70% ta bin for Europa. Entonses, esei no ta algu natural saludabel, pasobra bo tin un bon mix, kaminda ku tin, por ehèmpel, turista for Europa, for Merka, òf for Norteamérika, laga nos pone asina, pasobra tantu Merka komo Canada i tambe for Latinoamérika, pero despues ku nos a habri bèk despues di pandemia, naturalmente nos a habri Europa promé. Anto, esei tin komo konsekuensia ku e merkado europeo a krese hopi mas fuerte ku otro merkadonan. Anto, nos ta spera ku durante e aña aki otro merkadonan tambe lo sigui krese di manera ku bo ta krea un balansa hopi mas mihó.